Tere tulemast vaatama uut Warzone'i videot. Tänane video näitab teile kahte võitu, mis me siis poistega saime. Mõlemad videod on ATSI PS4 perspektiivist, mis tähendab, et te ei kuule, mida me rääkisime üksteisele. Küll aga te kuulete minu kommentaare siin post-editis. Ja esimene, kui ma ei eksi, siis esimene victory peaks olema season 2-st. Ja teine victory peaks olema season 3-st. Ma võin eksida, need võivad mõlemad olla season 2 omad ka, kuid mina mäletan, et viimane oleks olnud season 3, suht hiljuti alles. Vot, ma loodan, et teile meeldib, pange kindlasti like videole ja davai, nautige! Okei, esimene victory algab meil Superstoris. Ja me jääme siia algul paikseks, sellepärast, et me teame, et meil on vastaseid igal pool. Küsin Atsilt Rocketi kuule, neid ta mulle ka annab, sest loadaris ma mängin M4 ja RPG-d. Kuid halbare tuleviku sündmuste juhuse kokku sattumisel saan ma surma ja lähen kulagi. Kulagi ma seejärel võidan ja tulen tagasi ja ehitan ennast uuesti ülesse. Samal ajal Saare ja Chris soojavad silma peal Superstoril, pidevalt spotime, jälgime, mis toimub. Nagu nägite, Saare siin konfirmise killi vahepeal. Ja seejärel me vaikselt liigume juba kõrgemale, sellepärast, et me teame, et ala, noh, näete, ala joon juba jookseb. Saare siis võtab kätte ja üritab snaipriga teha oma tööd. Kergelt üritab pihta saada ja selle taga teeb. Elimineerib ühe ära. Nüüd peale seda hakkame me liikuma edasi, sest ala liikus edasi. Ja avastame, et mingi vend autoga tahtis minema sõita, kuid saan tal RPG-ga pihta ja elimineerinda. Seejärel oleme jõunud juba military base angaaridesse, kus Saare spotib ära kaks vastast ja nagu te näete, esimesele vennale tõmbab tema tauni, kuid ta saab teiselt vennalt arvatavasti tauni. Nii et selline halb kokkusattumus jälle. Ja kuna ala ka liigub, on väga raske talle järgi minna sinna, kuid õnneks ala ei liikunud kaugele. Ja oli siin samas, see kaits roomab kiirelt minu juurde ja ütleb, et juh, just tule tagasi. Ja kiirelt siis tõmban Saare püsti ära siin selle tee kaitse rajatise juures siis. Ja seejärel üritame jällegi spotida vastasid. Chris on suht lõksus omadega praegu, et tal on suht raske seal või ta ise mängis agrot, ma täpselt ei mäleta. Kuid Saare spotib seal toweri katusele venna ära. Üritab teda maha tõmmata. Selles mõttes, et kokkuvõttes üldse Saare paneb väga hull oma snaipriga ja järjest võtab kutti ära. Seejärel peame ületama siin selle kerge lagendiku, mis on suht jama, sest vastastele on see väga hea sweet spot, et meid maha notida. Samuti algab siit pihta selline olukord, kus Saarel ei ole armorit ja Chrisil ei ole armorit ja lõpuks ei ole minul armorit, seega me võidame selle mängu ilma niimoodi, et meil mitte kellegil pole armorit. Kuid jällegi vastased ründasid, see, kes tõmbas Chrissi maha, selle saame minusti maha võetud ja saame ühe veel kaugemalt ka maha tõmmatud. Seejärel Saare jälgib ümbrust, sellepärast, et nagu väga teadmatu on vastast asukoht. Mina seejärel küsin poistelt, et andke raha, et ma saan kiirelt minna osta armorit meile kõigile, sest meil on armoriga full pekkis. Aga mul läheb see täiesti lappama, sest esiteks mind lastakse, ma saatun paanikasse ja ma ostan endal gaasimaski ja ma lõpuks ma ostan endal üldse armorit. Mis tähendab, et see oli suht mõtetud ripp. Ja Atsi spoti ära ka ühte kuti, kes on seal vasakul. Näed, nägite, jah? Vasakul! Tiksub seal ja nasimend snaipriga, kuid pöörs otsa ringi ja läks minema miski pärast. Ma ei tea miks. Ja nüüd Saare hakkab järjest kutte maha võtma, mis on väga huvitav ja lahe vaatepilt. Järjest hakkab võtma. Et selle venna taunime ära seal või ma ei mäleta, kas see on mitme peale. Võibolla teised vastased aitsid kaasa. Samal ajal kui Ats paneb hullu, saan mina tauni ja Chris õnneks rivab mu ära. Nüüd Saare võtab kätte ja hakkab tõmbama, et see on suht lahe vaatepilt, ma lasen teile selle vaarata. Essa vend tuleb. Kõmm! Heedi, taund! Ja olemas! Teine vend tuleb. Kõmm! Taun! Järjekordselt! Vaatab! Kolmas vend!
Kõmm! Jälle! Oi jah, väga jõhker. Nii, edasi peame liikuma alasse, sest kohe hakkab kaas tulema ja Chris saab tauni kahjuks. Aga tõmban ta kiirelt püsti ja läheme fightiga edasi. Nüüd meie Chrisiga elimineerime ühe kuti ära ja ongi 3-2 praegu. Ja Aits vaatab, et ei oleks kuskil mäeharja peale ka midagi ja üritab üles tulla, kuid ei saa. Ja halbade jällegi juhuste kokku sattumus. Saare saab tauni, aga me Chrisiga tuleme teist poolt ja võtame selle võidu ära, elimineerides mõlemad vastased, kes siin kämpasid selle kivimüüri taga. Vot, selline lahe Viktori oli. Ja ausalt, see oli nii hea tunne, kui see Viktori tuli. See olnud küll esimene, aga ta oli mõnus. Vot, aga läheme siit selle teise Viktori juurde, et ma näitan kiirelt ära ka meie selle killide tabeli. Näete ära, palju keegi tegi, palju keegi teenis. Ja läheme siis järgmise Viktori juurde. Teine Viktori algab nimelt meil siis ühes majas, mis on military base'i kõrval. Ja nagu te näete siin, me spotime ära pai juures siis mõned vastased, keda siis saar üritab lasta ja samuti mina. Ma nägin, et seal garaasis sees on ka mingisugused vastased, seega otsustasin sinna RPG-d lasta. Näete, saare samal ajal taunib ära kiiresti mäe harja peal ühe kuti ja lõpetab ta ära ka ilusti. Seejärel saar üritab spotida, kus on vastased ja arvatavasti spotib ära, et seal majas on keegi. Ja hoiab seal silma peal samal ajal, kui Chris läheb, teeb peits agro ja pushib peale. Ja samal ajal mina tegelikult olen veel majas ja nüüd hakkan ka pushima, nagu te mäpi pealt näete. Ja peale seda me otsustame tulla tagasi majja, võtta selle hea spoti ja oodata ja vaadata, kuhu ala tuleb. Samal ajal saare jälgib mäeharja ja noh, seal siis me saame teada, et mingid kutid igatahes on seal mäeharja peal ja tiksuvad ringi. Et see ei ole tühi, seal on vastaseid ja tuleb pärast välja, et neid oli päris palju. Oleme siin majas tiksume ja samal ajal vaatame, üritame skoopida vastaseid, jälgime kõiki maja külgi. Mina võtan siis maja ühte külge, Chris võtab seda tagumist külge ja Aits vaatas seda esimest külge. Ja üritame siis ellu jääda siin, kuni vaadata, kuhu see ala järgmisena tuleb, siis tavaliselt kui ala hakkab kahanema, siis selle kahanemisega ja selle viimase gaasipiiriga jooksevad vastased tavaliselt kaasa. Et siis on hea jälgida ja neid maha võtta. Nagu te näete, Aits selle spotib ära mingisuguse venna seal garaasis ja üritab teda lasta, samas kui minnakse võtma ka loadouti, väga huvitav. Lasen RPG-d, sain pihta, aga Imo ei teinud palju tämmi, võibolla lasin mööda, ei ole kindel. Aits samal ajal karjub, et tule eest ära, et jääd mul ette. Ja siis edasi otsustame, mis ega majast lahkuda, sest kaas hakkab tulema. Me vaatame, et 30 sekki on jäänud, eriti palju ei ole nagu jäänud. Ja tol hetkel, kui me otsustame majast lahkuda, siis lähen mina akna juurde ja vaatan, et ohoo, 3 venda lainivad appi ja teen triple killi. Et sain need 3 kutti sealt maha võeta, nad lihtsalt lambist jooksid täiesti sirgelt mulle peale ja sain ilusti 2 ära taunitud ja viimase tapsin ära, siis said kõik 3 surma. Nüüd Ats jookseb, vaatab, ha, esimene vend jookseb ja tuleb teine veel, ei kuskilt, ja taunib selle teise ära, aga see esimene, kes pääses kaasist läbi, võtab kätte ja taunib Atsi. Ats selle peal ütleb mulle, et mine, et täiesti savi, et las ma suren ära siia, kuigi mina näen tegelikult, et tal on kaasimask ja tal elusid ei lähe üldse. Tõmban Atsi püsti, ütlen talle, et või noh, ütlen Atsile, et tavai, kähku liigu ala sisse, kus kaas ei ole ja ma tõmban Atsi püsti. Seejärel liigume natukene siia ülesse selle mäe peale ja Chris saab tauni. Tal on self-rev, seega ta tõmbab ennast püsti, kuid saarel ei oppa, sellepärast, et mehed high groundis saavad ta kohe tauni. Hea on sealt heedi lasta ja saare elimineeritakse mängustamist, mille peale mina ja Chris jääme ainukesena kaekist ellu. Ja nüüd läheb vaade minu mängu peal üle, Aits hakkas mind spekkima. Ja mis siin juhtub põhimõtteliselt on see, et me teame, et meil on fakt. Sest me oleme kohas, kus me ei saa enam ülesse. Meil on kaas ümber, me ei saa mitte kuidagi enam üles minna. Meil ongi põhimõtteliselt pekkis. Ja ma ise mõtlen, et okei, äkki ma joon ümber nurga joostet. Ma üritan vaadata, kui pikk see tee on sinna ülesse. Aga ma saan aru, et see on fucking pikk tee. Seega ma oleks kaasimaski praegu 3 triipu ja ma olen nagu, et oh Chris, meil on suht lappes, et me oleme kinni siin.
aga siis mul käib korra peast mõte läbi, et aga meil on ka ATV ju. Ja Saare ütleb mul sama, et oh, võtke ATV ja sõitke ju sellega kaasist läbi, et te jõuate. Ja nagu te näete, meil on paar sekki aega, kuni ala hakkaks veel liikuma, mis tähendab, et ala läheb veel väiksemaks. Ja selle peale me võtame ATV ja sõidame täiega läbi kaasist, sest meil mõlemal on kaasimaskid. Ja me üritame siin üles saada. Õnneks tee ei ole pikk ja meil joppab sealt läbi minemisega samal ajal, kui ala läheb isegi väiksemaks. Nüüd kiiresti saame siia ilusti natukene ka high groundi. Mul on läinud elusid ja armorit, tõmban endale igaks juhuks täis. Ja samal ajal meil on otse ees vastased ja natukene ka paremal. Spotin majas ära ühe kuti, üritan erpse lasta, aga miski pärast ei saa pihta vastasele, kuigi ta oli seal majas, läks otse aknasse ka. Nüüd seal, kus te nägite, seal majas on vastased ja siis seal, kus see punane marker on, seal on ka mingisugune tegelane. Aga tuleb välja, et majakutid lasid selle punase markeri venna ära, mis tähendas, et elus olin ainult mina, Kris ja kolm vastast. Esimese venna taunime ära, laen kiiresti ja teine vend tuleb, taunime tema ära. Ja selle peale ühel on self-rev, tõstab ennast püsti ja taunime tema uuesti ära. Ja nüüd on ainult üks vastane, me Krissiga oleme nagu kus ta on, ma hoian igal pool silma peal, lihtsalt ei näe vastast, ei näe. Ja üritan heartbeati kasutada ja kõike teha, ei kuule. Ühel hetkel Kris ütleb, ta on all kinni, ta köhib. Ja te kuulete ka seda, kut lihtsalt köhib. Ja tal ongi pekkis ja ongi võit, ta ei saanud mitte midagi teha. Me olime üli happyd, sellepärast, et me mängisime nii soliidselt, me järjest võtsime, taunisime kutte. See oli ausalt üks parimaid Victory Royale, mis me oleme saanud, see oli hea tunne, see oli hea tunne. Vot. Aga selline oli see Warzone'i Victorite video, et ma loodan, et teile meeldis ja sellest videost ma loodan näidele mulle, et me ikkagi ei ole noobid ja et meil ikka on võite alle. Nii et jah, järgmise korrani loodan, et teile meeldivad Warzone'i videod ja näeme juba järgmine kord. Davai, tšau!